එතුමා පත් වුණාට පස්සේ රජයේ මුදල ආදායම කඩා වැටුණා. රුපියල් බිලියන 600කින් කඩා වැටුණා. ඉතින් හිතන්නේ ෆේල් කියලා. මාවත් අරගෙන ගියා CID එකට අරගෙන ගිහිල්ලා මා ප්‍රශ්න කළා. අද බොස්ටන් ලංකා ඇතුළාන්තයේ වැඩසටහනට අපි සමග විශේෂ අමුත්තෙක් සම්බන්ධලා ඉන්නවා. ඇත්තටම සාමාන්‍යයෙන් අපි මේ ලංකාවේ ඉන්නකොට මේ Zoom හරහා තමයි අපි මේ සාකච්ඡා කරන්නේ. නමුත් අද එතුමා අපිත් එක්ක මේ බොස්ටන් නගරෙම ඇවිල්ලා ඉන්නවා. ඔබ කවුරුත් දන්න ඉරාන් වික්‍රමරත්න හිටපු මුදල් රාජ්‍ය අමාත්‍යවරයා. මේ වනට සජිබ පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරයෙක් විපක්ෂයේ ඉන්නේ. බොහොම ලොකු කාර්යභාරයක් අපි දකින්න කරනවා පාර්ලිමේන්තුව තුළදී. ඉතින් අපි බොහොම ආදරයෙන් පිළිගන්නවා අපේ බොස්ටන් ලංකා අපේ මැදිරියට අත්වශයෙන්ම කියනවා. ඉතින් ඉරාන් මම මේ අද මේ සාකච්ඡා මුලින්ම කැමති ඔබතුමාගෙන් කතා කරන්න. දැන් ඔබ අද මේ 23 වෙනිදා සැප්තැම්බර් මාසයේ අද මේ අපි සාකච්ඡා කරන්නේ. ඊයේ අපේ ජනාධිපති ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මහත්මයා එක්සත් ජාතීන්ගේ සමුළු ඇමතුවා. එතුමා බොහොම වැදගත් ප්‍රකාශ කිහිපයක් කළා කියලා අපි හිතනවා. ඒ වගේම අපි දුටුවා නිව්යෝක් නගරේ යම් ආකාර විරෝධතා පැවතුන එක විදිහට කියනවා නම් මේ පාස් ප්‍රහාරය සම්බන්ධ යුක්තිය ඉල්ලලා හඬ ගැසීම් කරුණා. ඔබ මේ එතුමගේ ඇමරිකානු සංචාරය සහ ඒ අනුබද්ධිතව මේ තිබෙනා තත්ත්වයන් ගැන කොහොමද ඔබ දකින්නේ? බොහොම ස්තුතියි මට දුන්න අවස්ථාව ගැන බොස්ටන් ලංකා එක්ක එකතු වෙලා මේ සාකච්ඡාව කරන්න. ජනාධිපතිතුමා එක්සත් ජාතීන්ගේ සංවිධානයට කතා කරපු එක හොඳයි. මොකද රාජ්‍ය නායකයා හැටියට අපි ඒකේ සමාජිකයෙක් වෙලා ඉන්නවා. අපි ලංකාව අපිට තියෙන ජාත්‍යන්තර වගකීම් ගත යුතුයි. ඉතින් ජනාධිපතිතුමා හැම පැමිණිල්ල කතා කරන එකෙන් ඒක සංඥාවක් වෙනවා ඒ ජාත්‍යන්තර වගකීම් අපි ගන්නවා කියලා. එතකොට මේ වෙලාවේ විශේෂයෙන්ම ජනාධිපතිතුමා පැමිණෙන තව හේතුවක් ඇවිල්ලා එක්සත් ජාතීන්ගේ මානව කොමිසමෙත් සාකච්ඡාවල් යනවා. ගිය සතියේ ලංකාව පිළිබඳවත් වාචික වාර්තාවක් ඒ වෙලාවේදී එක්සත් ජාතීන්ගේ මානව හිමිකම් කොමිසමේ සභාපතිනිය බැචලේ මැතිනිය දුන්නා. ඒකෙන් ලංකාවේ මානව අයිතීන් ගැන තිබෙන අඩුපාඩු හුඟක් ගැන කතා කළා. ඒවා අපි නිවැරදි කරන්න ඕනේ කියලා. ඉතින් ජනාධිපතිතුමා එන එක හොඳයි. මොකද ජනාධිපතිතුමාට අවස්ථාවක් තියෙනවා. එතකොට කෙලින්ම ලෝක ප්‍රජාව එක්ක සාකච්ඡා කරන්න ඒ වගේම ලෝක ප්‍රජාවෙත් අදහස් දැනගන්න. දැන් හැම රටක්ම ස්වාධීනයි. ජනාධිපතිතුමාගේ කතාවේ ජනාධිපතිතුමා කිව්වා රටවල් ස්වාධීනයි ස්වෛරීයයි ඒකට ගරු කරන්න ඕනේ කියන එක. ඒක ඇත්ත. ඒ රටවල් වලට එහෙම ගරු කරන්න ඕනේ. ඒ වගේම අපිට අමතක කරන්නට බෑ අපි ලෝක ප්‍රජාවෙත් කොටසක් වෙනවා. එතකොට ඒක ඇෆ්ගනිස්තානයට විතරක් බලපාන්නේ නැහැ. ඒක අපි කියනවා නම් ඇෆ්ගනිස්තානය ගැන අපිට ගැටලු ප්‍රශ්න තියෙනවා කියලා අපි ලෝක ප්‍රජාවට කියනවා නම් ඒක ගැන අපි බොහොම විමසිල්ලෙන් ඉන්න ඕනේ කියලා. ඒ වගේ තමයි අනිත් අයට කියන්න පුළුවන් එහෙනම් ලංකාවේ වෙන දේ ගැනත් අපි විමසිල්ලෙන් ඉන්න ඕනේ කියලා. ඉතින් අපි කාව හරි මනින්න පටන් ගත්තොත් ඒ මිම්මෙන්ම අපිවත් මනින බව අමතක කරන්න බෑ. ඒතර ඔබතුමා කොහොමද දකින්නේ දැන් මේ එතුමාගේ මේ ගමනත් සමග යම් විරෝධතා සහ විශේෂයෙන් පාස්තු බොම්බ පිපිරීම සම්බන්ධව ශ්‍රී ලාංකිකයන්ගේ මේක සාමාන්‍යයෙන් ඇත්තෙම දැන් අපිත් අවුරුදු 20ක් විතර මම මේ ඇමරිකාවේ ඉන්නවා. සාමාන්‍යයෙන් ලංකාවේ රාජ්‍ය නායකයෙක් මේ එක්සත් ජාතීන්ගේ සංගමය අමතන අපෝ මේ වගේ දේවල් ඇති වෙන්නේ නැහැ. නමුත් මේකට අලුත් තත්ත්වයක්. මොකද ඔබතුමා හිතන්නේ සම්බන්ධව? අපි දැක්කා මම හිතන්නේ පළවෙනි වතාවට 2019 නොවැම්බර් මාසයේ ජනාධිපතිවරණය තියෙනකොට ලංකාවෙන් පිට වෙලා පිට රටවල් වල පදිංචි ශ්‍රී ලාංකිකයන් උත් ලංකාවට ඡන්ද කාලය ආවා ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මැතිතුමාට ඡන්ද දෙන්න ඕනේ කියලා. ඉතින් අපි මේ වගේ දෙයක් මේ ප්‍රමාණයෙන් මීට ඉස්සෙල්ලා දැක්කේ නැහැ. මේක තමයි පළවෙනි පාර එක දැක්කේ.
දැන් ඒක ඔබතුමා සඳහන් කළා වගේ චිත්‍රා මැතිතුමා නිව්යෝක් නගරේ විරෝධතාවය නමුත් නිව්යෝක් නගරේ නෙමෙයි මේ ගිය සතියේ මහින්ද රාජපක්ෂ අපේ හිටපු ජනාධිපතිතුමා ඉතාලියට ගියා. ඉතාලියේත් විරෝධයක් එහෙම තිබුණා. එතකොට මේ සමහර පිරිස් මේ ගෝඨාභය රාජපක්ෂ ජනාධිපති කරන්නට උදව් වෙච්ච පිරිස්. දැන් ඒ අයට තේරුම් ගිහිල්ලා තිනවා ඒගොල්ලන්ගේ බලාපොරොත්තු ඉෂ්ට වෙලා නැහැ කියලා. ඉතින් ඒගොල්ලන් බොහොම කනස්සල්ලෙන් ඉන්නවා. ඒ වගේම ඒගොල්ලන් ලංකාව ගැන තියෙන ඒ රූපය හරිද වෙනස් වෙලා කියලා ඒගොල්ලන්ට පැහැදිලි. දැන් ඔබතුමා විශේෂයෙන්ම කතා කළා පාස්කු ඉරිදින බෝම්බ ප්‍රහාරය ගැන. දැන් මේ පාස්කු ඉරිදින බෝම්බ ප්‍රහාරය ගැන එක එක කතාවල් එක එක අය කිව්වා. නමුත් මම ගිය අවුරුද්දේ දෙසැම්බර් මාසයේදී විපක්ෂ නායක කාර්යාලයේදී මම පිරිස් සමතනකොට මම කිව්වා මේක ගැන අපි ඇත්ත දැනගන්න ඕනේ. මේ බෝම්බ ප්‍රහාරය පිටිපස්සේ හිටපු මහමූලකාරය කවුද කියලා අපි දැනගත යුතුයි. අපි සත්‍යතාවය දැනගන්න ඕනේ. සත්‍යතාවය දන්නවා නම් තමයි අපිට මිදෙන්න පුළුවන්. නැත්තම් මිදෙන්න විදියක්ම නැහැ. එතකොට එදා මම මේක කිව්වා කියලා මාවත් අරගෙන ගියා CID එකට අරගෙන ගිහිල්ලා මා ප්‍රශ්න කළා. ඒගොල්ලෝ මගෙන් ඇහුවා කවුද මේ මහමූලකාරයා කියලා මගෙන් ඒගොල්ලන් ඇහුවා. ඉතින් මම ඒගොල්ලන්ට කිව්වා මේ මෙතන මේ පටලව ගන්න එපා. මම විපක්ෂයේ മന്ത്രി කෙනෙක්. ඇතර මමයි ප්‍රශ්නේ අහන්න ඕනේ. ඒ කවුද මහමූලකාරයා කියන එක ඕගලන්ගේ වගකීම එක හොයන්න. මේ අපි මේ මගේ වැඩේ ඕගලන් කරන්නයි මම ඕගලන්ගේ වැඩේ කරන්නයි මෙතනට ඇවිල්ලා නැහැ. හරිද? ඉතින් මේක ඕගලන් පැහැදිලිව තේරුම් ගන්න ඕනේ. ඉතින් එදායින් පස්සේ ලොකු කතා බහක් ඇති වුණා කවුද මේක පිටුපස්සේ ඉන්නේ කවුද මේකේ මහමූලකාරයා කියලා. අවාසනාවකට මම හිතුවා මුල් කාලේදී මේ ඔය කිතුණු සභාවල් වල පල්ලිවල නායකයනුත් මේක හරියට වටහා ගත්තේ නැහැ මුලින්. හරිද? මේක මොකද සත්‍යතාවය කියලා. නමුත් අද මං හිතන්නේ පැහැදීමක් තියෙනවා හැමතැනම. හරිද? මේක පිටිපස්සේ කවුද හිටියේ? මේකේ එදා හිටපු රජයට මේක කිසිම වාසියක් නැහැ. අවාසියමයි තිබුණේ. එතකොට එදා තිබුණ රජයට මේකට වගකීමක් තියෙනවද? ඔව් මං හිතන්නේ වගකීමක් තියෙනවා. මොකද වළක්වන්න තිබුණා නම් යමක් ඒක වළක්වන්න ක්‍රියා කරන්න තිබුණා. නමුත් ඒක ගැන විතරක් හිතන්න බෑ. මේක ඇත්තටම කවුරු හරි සැලසුමක් යොදවලා මේක මෙහෙය කළාද කියන එක තමයි වැදගත් ප්‍රශ්නය. මොකද ජීවිත 270ක් නැති වෙලා තියෙනවා. ජීවිත 270ක්. එතකොට ජීවිත 270ක් නැති වෙන්න කවුරු හරි මේක පිටිපස්සේ හිටියානම් අනිවාර්යෙන්ම ඒක ගැන අපි හොයලා බලලා ඇත්ත දැනගෙන ඒක පිටිපස්සේ හිටපු අයට අපි දඬුවම් දිය යුතුයි. මොකද ජීවිතයක් කියන එක වටිනා දෙයක්. ඊට වැඩි වටිනා දෙයක් නැහැ ලෝකේ. තේරුණාද? බලයටවත් ජීවිත නැති කරන්නට බෑ. මේක ගැන අපි සම්පූර්ණයෙන්ම පැහැදිලි වෙන්න ඕනේ. ඉතින් මං හිතන්නේ අපි දැක්කා මේක ඉතාලියෙත් දැක්කා. අපි ඔබතුමා කිව්වා වගේ මේක නිව්යෝක් නුවරත් දැක්කා. මේක මිනිස්සුන්ට දැන් පැහැදිලි වෙලා ඒකලන් එළියට ඇවිල්ලා මහනවා කවුද මේක පිටිපස්සේ හිටියේ කියලා. තාම අපිට මේ රජයෙන් ඒකට පිළිතුරක් ලැබිලත් නැහැ. ඒක ගැන හොයලා බලනවා කියලාවත් තාම පැහැදිලි වීමක් නැහැ. හොඳයි අපි දැන් පොඩ්ඩක් වෙන පැත්තකට යමු. ඇත්තටම මේ I really want to talk about this new appointment, the central bank governor, Ajit Wadral, because there's all kinds of issues around him really. And sometimes you wonder why Sri Lanka needs somebody like that. Why don't we have any other qualified people? I mean, what is your take? Because on one hand, he just resigned from the government as a state minister and joined the central bank governor. That never heard of. We have, and then also there's all kinds of scandals. What is your view on that? About the former governor who has been reappointed, Mr. Cabral, I have expressed my reservations about it. And the reason I have expressed my reservations is two reasons. One main reason is central banks, right, should be independent of government. So if a politician is going to occupy that seat, right,
certainly he can't go and occupy it because it immediately you sacrifice the independence of the central bank. If somebody is going to resign and go, I think then there should be a cooling off period, maybe a couple of years. You are out of politics, then if you have the qualifications and you are appointed, that may be acceptable. But there is no cooling off period either here. So that independence of the central bank should be maintained, and I think there shouldn't be any compromise on that. Then, so that principle is being violated. The other principle I think that is being violated is that in high appointments you must always have fit and proper people. Fit and proper people. Now, if it's a bank and you're appointing a director to a bank, the board of the bank will propose the name of the director. Then that name goes to the central bank. The central bank supervision department will go into it, and they will then inform the board that this person is either fit and proper or he is not fit and proper. It's the same thing when you're appointing a CEO for the bank. When I was being proposed to be CEO of the National Development Bank Group, my name was sent there. They had to approve it, otherwise that I'm fit and proper, otherwise I can't be appointed. Now, if you are looking at bank directors and bank CEOs, and there is a process for that, and the central bank is the regulator of that, I think for all high-level appointments in the country, including the governor of the central bank, there has to be a process. In the 19th Amendment to the Constitution, actually there was a process, a check and balance. The process was, and to many high positions, it can be into the judiciary, appointment of judges, it can be appointment of commissioners, right? All high positions. The president has the prerogative to make the appointment. The president can be the only person who even nominates a name, even that's permissible. But once it is done, an independent group, and the commission was there for that, they should go through that to make sure that that person is fit and proper. And fit and properness comes in terms of the person's past history, ethics, integrity, behavior. The other thing is the person's education and experience for that particular position, governor of the central bank or some other position. But that process that was in place has been eliminated by the 20th Amendment, which was championed by this government and brought to strengthen the hand of the president. So that process has been taken out. So in principle, I think that's another violation. Talking about Mr. Nivad Cabral, which I am sometimes hesitant to do, because when you talk about personalities, often people think that you are slinging mud at them. But I think we also have a responsibility by the public, because we are elected representatives of the people, we have to look at the personality. Now, we know that the government that I was a part of, one reason that they had to leave office was that there was accusation that there was a bond scam at that time, and therefore the consequences of that. President Maithripala Sirisena appointed a presidential commission to go into this. And the Presidential Commission not only went for the transactions in February and March of 2015, they went back in time to January 2002, and they said, the Presidential Commission said the central bank should do a forensic audit of treasury bills, bond transactions, issuances and secondary market. It should look at the Employees Provident Fund, the EPF investments, because there was allegations of pumping and dumping, and it should look at other things that have happened during that period. So that period covered the period in which Mr. Cabral was also 2006 to 2014, who was the governor of the central bank. And 5 forensic audit reports were presented. They were done by BDO and KPMG. Those reports came out on the 7th, 8th and 9th of November 2019, just 1 week before the presidential election. So because people often say, oh, if you got the forensic reports, Mangala Samaraveera was finance minister, Eran, you were the state minister of finance, why didn't you do something? The reports came the week before the presidential election. So our government didn't have the time to do anything with it. In fact, I saw the report for the first time
only in August 2020 when the new parliament was elected and a copy was given in the new parliament. Till then I didn't even see the report. So governments might change, but when the forensic report is given, the new government should have given it to the Attorney General and told the Attorney General to please go into it and then work according to it. In those reports, right, it talks about pumping and dumping. It names companies, about 19 companies are mentioned, billions of rupees losses to the EPF. It talks about Mr. Cabral, right, being governor of the central bank, and at the time he was governor of the central bank, members of his family were in high positions in the financial sector. I'm not for a moment going to find fault with the members of the family because I think there are very qualified, very good people of integrity there. But Mr. Cabral I'm finding fault with is because he had a conflict of interest, and Mr. Cabral as governor of the central bank should have declared that conflict of interest. One of the reports specifically says that Mr. Wickramaratne, who was a former senior deputy governor of the central bank, confirmed in the affirmative that Mr. Cabral had a basically conflict of interest, and monetary board members had also mentioned it. In addition to that whole area, which you will know even more than me, a federal court in the United States of America convicted Mr. Zuberi for receiving $6.5 million coming out of the Central Bank of Sri Lanka on a transaction which he had been asked to basically improve Sri Lanka's image. Now, improving Sri Lanka's image and using central bank finances for that is not the responsibility of the central bank. Governments can do that, but then governments have to basically get cabinet approval and parliamentary approval to use that. There is no evidence of that. Mr. Zuberi has been sentenced by a federal court in the United States of America and has gone for 12 years imprisonment. In Sri Lanka, there is not even an inquiry about it. What are we talking about here? It happened during Mr. Cabral's time. Mr. Cabral or the monetary board is responsible for that transaction. Why isn't the government investigating it? This responsibility lies directly with the president of the country, because when there are such things that are happening, how could you, without providing answers for this or going through investigations on this, go ahead and make appointments for such high office? What will the international community think? Sri Lankans, as Sri Lankans, we are concerned about it. What will the rating agencies of this, think about these kinds of transactions? So this is totally unacceptable. So talking about Gotabaya Rajapaksa, the president, මං අපි පොඩ්ඩක් කතා කරමු දැන්. එතුමා දැන් මේ වන විට බලයටපත් වෙලා මම හිතන්නේ අවුරුද්දක් වුණ කාලයක් ගත වෙලා තියෙනවා. අපි දන්නවා එතුමාට අභියෝග ආවා. කොවිඩ් වසංගතය ආවා. ආර්ථික මේ මම හිතන්නේ නිදල් ප්‍රශ්න ආවා. ඒ සියල්ලත් සමග ඔබතුමාගේ මතය හැටියට එතුමා මේ වසර අපි පර්ෆෝමන්ස් එක මොකක්ද ඔබතුමා හිතන්නේ එතුමාගේ? අපි ඉතින් හිතන්නේ ෆේල් කියලා. ඒ නිසා තමයි අපි මේ දිගින් දිගටම කිව්වේ ෆේල් කියලා. තේරුණා නේද? දැන් ඒක කියන්නේ හේතු හුඟක් තියෙනවා. එක හේතුවක් ඇවිල්ලා එතුමා ජනාධිපතිවරණයට ඉල්ලනකොට මම හිතන්නේ කිසිම අධ්‍යයනයක් නැතුව රට වටේම ගිහිල්ලා කිව්වා මම බදු අඩු කරනවා කියලා කිව්වා. එතකොට ඇත්තටම අපි 2015 ආණ්ඩුව පිහිටවෙනකොට අපි විශේෂඥයන් එක සාකච්ඡා කරලා ඒගොල්ලන් උදව්ව ලබාගෙන මේ හාවර්ඩ් විශ්වවිද්‍යාලෙත් බොස්ටන් වල හරිද ඒ අයගේ උදව්ව ලබාගෙන මේක හරියට අපි හොයලා බැලුවා. අපිට තිබුණ ලොකු ගැටලුව ප්‍රශ්නේ ඇවිල්ලා ලංකාවේ රාජ්‍ය ආදායම අඩුයි. ඒක මනින්නේ දල දේශීය නිෂ්පාදනයේ ප්‍රතිශතයක් හැටියට. එතකොට ඒක බදු ආදායමේ 10.5ක් විතර වෙනවා. අපේ ඒක පුද්ගල ආදායමේ මට්ටමට ඒක 20%ක් විතර කිට්ටු වෙන්න ඕනේ. නමුත් ඒක 10.5යි. ඉතින් අපි මොනවද කළේ? අපි වහාම වැඩ කරන්න පටන් ගත්තා. රටේ ආදායම රාජ්‍ය ආදායම වැඩි කරන්න. ඉතින් අපි අලුත් පනතක් පාර්ලිමේන්තුවට ගෙනාවා. අපි රාජ්‍යයට වගකීම ගන්නකොට බදු ගෙවන සංඛ්‍යාව ඇවිල්ලා ලක්ෂ 9ක් විතර. අපි කෙටි කාලයකින් ඒක ලක්ෂ 15කට වැඩි කළා. ඒ කියන්නේ වැඩියෙන් අය ගෙවන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ මේ බදු ගෙවන්න කවුරුත් කැමති නැහැනේ. නමුත් කැමති වුණත් නැති වුණත්
තියෙන මිනිස්සු ගෙවන්න ඕනේ. නැති මිනිස්සුන්ට සාධාරණයක් වෙන්න. බදුවල මූලික ප්‍රතිපත්තියක් තමයි ඒක ඇවිල්ලා. නැති මිනිස්සුන්ට සාධාරණයක් වෙන්න ඕනේ. මොකද අපිට සල්ලි තියෙනවා නම් අපේ දරුවෝ හොඳ ඉස්කෝලේකට යවන්න පුළුවන්. ඒක අපිට ගැටලුවක් නැහැ. නමුත් අනිත් දරුවන් ඒක වගකීම තියෙන රාජ්‍යයකට තියෙනවා. අපිට සල්ලි තියෙනවා නම් පුද්ගලික රෝහලකට යන්න පුළුවන් අසනීපයක් වුණොත්. විශාල මුදලක් යනවා. නමුත් සල්ලි නැත්තම් ඒ අයට අයිතිවාසිකමක් නැද්ද? හරියට හොඳ බෙහෙත් හේත් සෞඛ්‍ය ලබා ගන්නට වගකීමක් තියෙනවා රජයට ඒක සපයලා දෙන්න. ඒක කරන්නේ මුදල හරහායි ඒක කරන්නේ. එතකොට රජයේ මුදල මෙතුමා පත් වුණාට පස්සේ රජයේ මුදල ආදායම කඩා වැටුණා. රුපියල් බිලියන 600කින් කඩා වැටුණා. තුනෙන් එකකට කිට්ටු වෙන්න කඩා වැටුණා. ඒද 20යි 21ත් ඒක තමයි වෙලා තියෙන්නේ. ඉතින් ඒකයි මම කියන්නේ මේ ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මැතිතුමාගේ මූල්‍ය ප්‍රතිපත්තිය ආර්ථික ප්‍රතිපත්තියේ විශාල වරදෝකයි. කොවිඩ් එක පස්සේ ආවා. කොවිඩ් එකෙන් මේක තවත් පහළට ගියා. ඉතින් ඒක එකක්. ඒතර අපි බලමුත් කොවිඩ් එක දිහා බැලුවොත්. හරිද? කොවිඩ් එක දිහා බැලුවොත් අපේ ජනාධිපතිතුමාගේ කතාව අපි ඇහුවා. එක්සත් ජාතීන්ගේ සමුළුවේදී එතුමා බොහොම ආඩම්බරයෙන් කිව්වා කොහොමද දැන් රටේ එන්නත් දීලා තියෙන එක ගැන කිව්වා. මම කියන්න ඕනේ පසුගිය මාස දෙකේදී අපි එන්නත් දීම වැඩි කරලා තිනවා. ඒකට මම විශේෂයෙන්ම මම ගෞරවයක් දක්වන්නට ඕනේ අපේ රටේ වෛද්‍යවරුන්ට ඒ වගේම හෙද සේවයේ සිටින සියලුම දෙනාටත් ඒ වගේම සෞඛ්‍ය ක්ෂේත්‍රයේ ඉන්න අයටත් නිලධාරීන්ටත් ඒ අයට විතරක් නෙමෙයි එයාගේ පවුල් වලටත් ලොකු කැපවීමක් කරලා තිනවා අපේ මේ එන්නත් ශීඝ්‍ර කිරීමේ වැඩපිළිවෙල ඉස්සරහට ගෙනියන්න. නමුත් මට රජයේ තියෙන මේ ප්‍රශ්නේ මේකයි. මේ ගත්ත තීරණ අපිට ගන්න තිබුණා අවුරුද්දකට උඩදී. හැබැයි මොනවද මුලින් මේක වරදගත්තා. විහිළු කළා. 28 දෙනෙක්ට මේ කොවිඩ් පොසිටිව් කියලා වාර්තාවල ආපුවාම රට වහන්න කියලා hina වුණා ඒ වෙලාවේ. මොකද හරි අවබෝධයක් තිබුණේ නැහැ. මේකේ ප්‍රශ්නේ අවබෝධයක් තිබුණේ නැහැ. දැන් අපි දන්නවා අපි ජීවත් වෙන්නේ බොහොම සංකීර්ණ ලෝකයක. හරිද? එතකොට මට දේශපාලඥයෙක් හැටියට වෛද්‍යවරයාගේ වැඩේ කරන්න බෑ. මට සොල්දාදු වගේ වැඩේ කරන්න බෑ. සොල්දාදුවට වෛද්‍යවරයාගේ වැඩේ කරන්නට බෑ. ඉතින් මේ ඔක්කොම විශේෂඥ දේවල්. එතකොට ඒකට සුදුසු අය යොමු වෙන්න ඕනේ. මොනවද අපි කළේ කොවිඩ් ප්‍රශ්නේ තියෙනකොට? අපි ගිහිල්ලා හරිද හමුදාපතිව ඒ කොවිඩ් ටාස්ක් ෆෝස් එකේ සභාපති කරනවා. හරිද? මේතන තමයි ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මහත්මයාට වරදින්නේ. හරිද? හරි පුද්ගලයා හරිතැනට යොදවන්නට ඕනේ. ඒ කාර්ය සාධකයකට අපි බැලුවා දැන් අපේ තියෙනවා උතුරු නැගෙනහිර ඓතිහාසික නටබුන් හැම ආරක්ෂා කිරීමට. ඒ කාර්ය සාධක බලකායටත් දාලා තියෙන්නේ හමුදාවේ අයවතල් දාලා තියෙන සභාපති හැටියට. ඉතින් මම මේකයි කියන්නේ. හමුදාවට ලොකු ගෞරවයක් අපිට තියෙනවා. විශේෂයෙන්ම රටේ ආරක්ෂාවට ආපුවම ත්‍රස්තවාදය නැති කිරීමට ආපුවම ලොකු ගෞරවයක්. ඒ ගෞරවය අපිට ආරක්ෂා කරන්න පුළුවන් ඒ අයට කරන්න පුළුවන් දේ ඒ අයට බාර දෙන්න ඕනේ. වෛද්‍යවරුන්ටයි විශේෂඥයන්ටයි වසංගත රෝග විශේෂඥයන්ටයි කරන්න පුළුවන් දේ අපි ඒ අයට බාර දෙන්න ඕනේ. දේශපාලනයට කරන්න පුළුවන් දේ අපි දේශපාලනයට බාර දෙන්න ඕනේ. හරිද? මම දන්නා මම ලස්සන නිවසක් ගහනවා කියලා ආරංචි වුණොත් චිත්‍රාල වෙන්න පුළුවන්. මම එතනට එනවා. මම ආපුවම චිත්‍රාල මම දකිනවා බාසුන්නයා ලස්සනට බිත්තිය හදනවා ලස්සනට. මං ගිහිල්ලා බාසුන්නයට කියනවා හරි ලස්සනයි වැඩේ මේ බිත්තිය හරි ලස්සනයි කියලා. නමුත් මට බුද්ධිය තියෙන්න ඕනේ. බාසුන්නයා බිත්තිය හැදුවට මට බුද්ධිය තියෙන්න ඕනේ දැනගන්න මේක පිටිපස්සේ ආකිටෙක් කෙනෙක්, ඉංජිනේරු කෙනෙක් මේක පිටිපස්සේ ඉන්නවා කියලා. මම මේක දැනගන්න ඕනේ. එහෙමයි කියලා. එතකොට කොවිඩ් වසංගතයට මුහුණ දෙනකොට මම දැනගන්න එපැයිනේ. බාසුන්නයා කවුද? පොලිසිය බාසුන්නයා, හමුදාව බාසුන්නයා, දේශපාලඥයා බාසුන්නයා. ආකිටෙක්ටු එන්ජිනියර් කවුද? වෛද්‍යවරු. හරිද? ඒ වගේ මහජන සෞඛ්‍ය විශේෂඥයන්, වසංගත රෝග විශේෂඥයන්. ඒගොල්ලන් තමයි ආකිටෙක්ටු එන්ජිනියරු එකේ. ඔය මූලික දේවල් හරියට වටහා ගන්නේ නැතුව
තමයි මේ රජය ගෝඨාභය රාජපක්ෂ ජනාධිපතිතුමාගේ රජය කළමනාකාරීත්වය සම්පූර්ණයෙන්ම අනාගත්තා. ඉතින් අද එන්නත සාර්ථක වෙන අතරේදී මම අහන ප්‍රශ්නය මේකයි. ජීවිත 12000කට වැඩිය නැති වෙලා තියෙනවා. ඒ 12000 අතරේ මාත් එක්ක ඉස්කෝලේ ගිය අය ඉන්නවා. ඒ 12000 අතරේ මාත් එක්ක ශිෂ්‍ය නායක කාමරේ හිටපු අය ඉන්නවා ඒ 12000 අතරේ. මගේ පවුලේ අය ඉන්නවා ඒ 12000 අතරේ. ඒ විතරක් නෙමෙයි. මම රාජ්‍ය මුදල් ඇමති හැටියට වැඩ කරනකොට මගේ මුදල් ඇමති මංගල සමරවීරත් ඒ අතරේ ඉන්නවා. කවුද ඒකට වග කියන්න ඕනේ? ඒකට වග කියන්න ඕනේ මේ රජය වග කියන්න ඕනේ. ඒ අයගේ අසාර්ථක කළමනාකාරීත්වය නිසා. I mean that's a terrible thing to happen, and they could have avoided many things. Let me ask you one question. Maybe this is nothing to do with politics, kind of politics also. I mean, I know you were former CEO at the National Development Bank, and then also you are former chairman of Information Communication Technology Agency. So you're doing well. Why you decided to get into politics? Chitral, I didn't, in a sense, I didn't expect to be in politics in this way. I went to university, I came out, I joined an international bank. My mother brainwashed me and told me it doesn't matter where in the world you go to study or get some experience, you're born in Sri Lanka. There's a purpose. And therefore you must return to Sri Lanka. I didn't choose to be born in Sri Lanka. I could have been born in the United States or in Australia. I didn't choose to be born in Sri Lanka. I didn't choose to be born to the Sinhala race. It just happened. I didn't choose to be born to the Wickramaratne family. It just happened. These are not my decisions. These were just given to me. And therefore, I look at every person born has dignity. Every person is equal. None of them made a decision to be born to a particular race, religion, ethnicity, or class. Therefore, every human being is equal. So we must create a Sri Lanka where every single person born feels that this is my country, this is my family, this is the society that we must build. That was ingrained in me by my parents, and my mother particularly said that. So I finished my studies, I came, international bank, and then they told me to move overseas. That was out of the question. When I was getting married, I had to tell my girlfriend that one thing you need to know, that I will never live overseas, because if you want to live, it will be unfair by you. I had to say that because of that. And I told her, and she agreed with me, right? We come from two very different backgrounds, right? And I was the head prefect of my school, she was the head prefect of her school, right? And so we said, there's some purpose, we need to fulfill that purpose. So I went into the National Development Bank group. I helped them to create a new bank called the NDB Bank, right? And that was doing well. And then one day the board said, you need to be its group CEO. I accepted that, I did that joyfully. I was then advising, I was on the board of investment, working on it. Then the government invited me and said, how can you use technology for development? And that's how I came with a team and created the Information Communications Technology Agency. While I was the head of the bank, I did that. And I was just going along, and then one day suddenly they turned to me and said, you should be actually in politics and come and take a seat in the Sri Lankan Parliament. Originally, my immediate family was not very comfortable with it, so it took a little while. And then I have two children, and they were just completing university, and they had told my wife he should follow his conscience. When I heard that, coming from children, then I thought the time was right. Life is short, and COVID has really shown all of us that. And we have a purpose, and it cannot be measured in terms of career and money. And we should
try to fulfill that purpose. We must work for things that are bigger than ourselves and our families and for our society. And so I took a quick decision. I left the bank when I was in Parliament, and here I am. Yeah, I think from our point of view, I think that's a good thing. You enter the parliament because people always say, oh, all these 225, we don't find very difficult to find educated person in the parliament, all that. But so yeah, I'm happy that you are at least went with your conscience. And so anyway, I want to congratulate and I want to wish you all the best. I know you have there's a lot of things you need to do. There's a huge task ahead of you, and I hope this time here you got a little refreshed and all that, and you're ready to get back to work. And I know you've been working here as well, but anyway. So again, Mr. Wickramaratne, thank you so much for joining with us and for your time. And like I said, we wish you all the best. And thank you, Chitral, and thank you, Boston Lanka, and the Sri Lankans in Boston. Let's get together and build a better society in Sri Lanka. Thank you.